さて続いてはファッションの都パリで長きにわたってテキスタイルやトレンドの企画開発に携わり、現在はロイヤルカレッジ・オブ・アートの研究員も務めていらっしゃいます。繊維産業界の第一人者でいらっしゃいますシルビー・テストマン氏に講演をいただきたいと思います。Bonsoir. 皆様こんばんは。 Je suis ravie d'être ici, très honorée. 本日ここにこうしてまいれますことを非常に嬉しくまた誇りに思っております。 Avant de commencer ma petite présentation, tout à l'heure une expérience assez drôle. そして私のプレゼンテーションに直接入る前に先ほど非常に楽しい経験を一ついたしました。 En voyant les enfants qui avaient étudié la sériculture, les écoliers, 先ほど養蚕を学んだ中学生の皆様方が発表してくださいました。 je me suis brusquement souvenue de mon enfance au Maroc. そして私の子供の頃のことを突然思い出しました。モロッコで過ごした子供時代です。 Où nous avions des mûriers dans le jardin et évidemment j'avais les verres à soie dans ma chambre. J'ai vécu des années avec des verres à soie et 50 ans plus tard je suis toujours dans la soie. そしてこのモロッコの私の家には庭に桑の木が生えていました。桑の木が生えているということは部屋に蚕が入ってくるということです。ですから私の部屋の中に蚕が入ってきまして、蚕が非常に可愛いと思ったのを覚えております。そして50年経った今もまだ蚕の話をしているというのがオチでございます。 Voilà. Je vais commencer. Alors, le marché de la soie, on projette une augmentation de 7,8% à peu près. On passerait à presque 17 milliards en 2021. まずこの絹の市場、絹産業の市場についてお話ししたいと思います。2016年から21年までの間に年間に平均して 7.8% の成長で、2021年には約マーケットとしては世界で170億ドル規模になるというふうに見込まれています。 Le marché porteur est évidemment l'Asie. そしてこの原動力となりますのはアジア市場でございます。 Et je dois dire que les grands groupes de luxe français jouent un rôle très important puisqu'ils sont une telle reconnaissance en termes de valeur. Ce sont des groupes qui sont très porteurs. そしてこの中でフランスのラグジュアリーブランドというのがシルク産業を支える上で非常に大きな重要な役割を果たしています。そしてこのシルク産業の大切さ、それからその価値というのをよく理解しているということがあると思います。 Pour comprendre, je pense, l'évolution et l'état actuel de l'industrie de la soie en Europe, en France et en Italie, je pense que je vais faire un résumé très très bref de l'histoire. そして現在のヨーロッパ、特にフランスとイタリアのシルク産業の状況を皆様方にお話しする前に、ごく簡単にではございますけれども、歴史を振り返ってみたいと思います。 En Italie, la soie, l'industrie de la soie a commencé vers le XIIe siècle. En fait, elle a commencé plutôt avec les Arabes dans le sud de l'Italie, mais le nord de l'Italie, c'est vers le XIIe siècle. イタリアではシルク産業というのは12世紀から始まったと考えられています。もちろんこれより前にアラブ圏ですとかイスラム圏、現在のイスラム圏ですね、アラブ世界ですとか、それからイタリアの南部ではシルク産業というのがあったんですけれども、イタリアの北部でシルク産業が起きましたのは12世紀と言われています。 Côme est arrivé, la soie est arrivée à Côme au XVIe siècle et très rapidement Côme est devenu un centre incontournable de la soie avec une prévalence sur toutes les phases de production, de finissage de la soie. そして16世紀に入りますと、イタリアのコモがシルク産業にとってはもう欠かすことができない生産地となりました。これは全ての生産段階において、最初の養蚕の段階からそれから仕上げの段階までを通してコモが重要な位置を占めるようになりました。Ce sont surtout les années 1990
qui voit Como devenir vraiment un centre très très important de la soie dans le monde, avec en particulier la demande de tous les plus importants maisons de mode. そして1990年代になりますと、コモが世界にとって欠かすことのできない絹産業の中心地になりました。で、コモに対してさまざまなラグジュアリーブランドから注文が殺到するようになりました。Malheureusement, le prix de la soie, qui a énormément augmenté ces dernières années en particulier, fait qu'aujourd'hui la situation est assez difficile. 近年シルクの価格が値上がりしたということもありまして、シルク産業は難しい状況にございます。En fait, depuis la crise de 2009, il y a eu une chute absolument dramatique en 2009. Et depuis, l'industrie ne s'en est pas vraiment remise, c'est resté à un niveau à peu près stable depuis 2009. 2009年に経済危機がありまして、グラフを見ていただきますと大きく落ち込んだのがお分かりいただけると思います。そしてそれ以降シルク産業というのは立て直すに至っておりませんで、停滞した状態というのが続いています。Como reste vraiment le centre de la production de tissus de soie imprimés en termes de qualité et en termes de créativité. コモはプリント生地におきまして質の面とそれからクリエイティブであるという創造性という面から最もリーダー的な存在であります。Le développement du digital dans les années 2000 a donné une nouvelle vie à l'impression de la soie, donné un nouveau souffle à l'impression de la soie. 2000年になりましてデジタルプリントができるようになりまして、このシルクのプリントというのに新しい息吹というか新しい力が与えられるようになりました。Développement de l'impression digitale pour le textile a d'ailleurs été fait en partenariat avec des sociétés japonaises d'impression. そしてこのテキスタイル業態におけますデジタルプリントというのは日本のこの印刷会社の力を借りまして実現したものでございます。Les facteurs principaux du succès de la soie, de l'industrie de la soie italienne, c'est le savoir très élevé. イタリアのこのシルク産業が成功したいくつかの理由を挙げてみますと、まず一番最初に高度のノウハウがあったと、技術があったということ。Un standard de qualité très exigeant. 非常に厳しい高品質な基準を設定してと、品質基準が厳しかったということ。Et pour beaucoup, l'innovation et la capacité surtout d'anticiper les tendances de la mode. そして3つ目がイノベーションの力があったということ。それから特に大切なのはトレンドを予測する力というのがあったと。ファッショントレンドの予測力があったということだと思います。Quelques chiffres tout de même. Les exportations de soie italiennes ont évidemment chuté terriblement depuis 2009. 2009年からイタリアのシルクの輸出というのは大きく減っているということが数量ベースでお分かりいただけると思います。La chose intéressante dans ces deux tableaux, c'est de voir qu'en termes de quantité, la chute est effectivement énorme. Par contre, en termes de valeur, elle l'est beaucoup moins. C'est sans doute dû au fait que la soie a augmenté, le prix de la soie grège a augmenté, mais c'est aussi dû à la valeur ajoutée sur les tissus. そしてこれを見ていただきますとお分かりいただけますのは、
数量ベース、ボリュームベースでいきますとすごく減少率が多いんですけれども、金額ベースで見ますとそれほど減少していないということが見て取れるかと思います。これはもちろん金の価格、キートの価格が値上がりしたということもあると思いますけれども、それだけ付加価値がつけられて金額では低下しなかったということがあるのではないかと思います。En termes de marché, il y a eu effectivement également une chute en 2009, c'est normal. Depuis, ça s'est plus ou moins stabilisé, sauf pour l'Espagne, où la chute a été terrible et reste terrible. そして2009年に大きく下落した後、市場は比較的安定した状況にあります。ただこれはスペインを除いてということになります。スペインの場合は上下変動がかなり激しい状態がありまして、まだ回復していません。Et l'autre pays qui a beaucoup bougé, c'est la Chine, qui a pratiquement doublé ses importations de soie italienne depuis 2009. それから大きく変わっておりますのは、イタリアから中国への輸出が2009年以降倍増しているということです。La France reste le premier marché d'importation pour la soie italienne. イタリアにとりましてフランスは今でも最大の輸入国であります。シルクの輸入国であります。Dernière chose que... non, pardon, excusez-moi. 失礼いたしました。ちょっとお待ちください。Pour se battre contre la compétition sur le marché international, sur un marché qui est aujourd'hui global, les Italiens ont mise sur deux choses. Le made in Italy, et la seconde chose, c'est l'écologie, d'avoir un produit qui est traçable. そしてこの非常に大変な国際競争に勝っていくために、イタリアでは2つのことを柱に据えています。一つはメイドインイタリーということですね。イタリア製であるということ、それから環境を考えたエコロジカルな作り方をするということであります。そしてトレーサビリティを確保するということです。En 2013, cinq entreprises italiennes se sont réunies de façon, ce n'est pas vraiment une société, ils n'ont pas formé une société, c'est plus un partnership. そして2013年にイタリアの5社が集まりまして、会社形態ではないんですけれども、パートナーシップということで一つのグループを作りました。Le groupe s'appelle Filodoro. 名前としてはイルフィロドーロという名前でして、金の糸という意味でございます。Et le but est de répondre de meilleure façon à la demande des clients d'être capable de vérifier tous les différents niveaux dans le processus de fabrication. そしてこの目的といたしましては、顧客が今まで以上に一つ一つの製造工程を知りたいということを求めてくるようになりましたので、この細かな製造工程を顧客の要請に応えて見せていくため、そしてそれを顧客の要請に応えていくためということが目的です。En fait, ils mettent leur savoir-faire ensemble. そして持っているノウハウ、知識というのを共有化していこうということでもあります。Il y a dans ce groupe des filateurs, des teinturiers et deux tisseurs très importants, Clerici, Tessuto et Taborelli. そしてこの中にはもちろんですから製織織の専門の会社もありますし、それから紡績の専門家もいます。製紙の専門家もいます。それから染色の専門家もいます。その中で2社名前を挙げますと、クレリッチ・テスートという会社とタボレリという会社が、これが2社製織の会社、織の会社でございます。Seconde chose que les Italiens ont commencé en 2015. また2015年にイタリアでは新しいことが立ち上がっています。C'est un nouveau cluster d'entreprises
これは企業の新しいクラスターとも言うべきものなんですけれども、qu'ils ont nommé la Rinascita de la Via della Seta. そしてこの産業クラスターですけれども、リナシェッタ・デラビア・デラ・セタ、シルクロードの再生という名前であります。Et le but est de donner une nouvelle vie, de recréer la sériculture en Italie alors qu'elle avait complètement disparu. 目的としましては、イタリアですっかりなくなってしまいました養蚕を再生しようというプロジェクトであります。Alors, le projet est fondé par la région du Veneto. このプロジェクトはベネト州が中心となりまして行われたものであります。Il y a 3 coopératives, fermes coopératives. そして3つの農業協同組合が参加しています。Et elles travaillent en collaboration avec le CRA API de Padua, qui est un centre de développement de la soie, où ils ont à peu près 200 variétés de vers à soie et une soixantaine de variétés de mûrier. そしてこの事業に関しましては CRA-API という研究所が参画しています。この研究所といいますのは蚕の開発、シルクの開発に関する技術を持っている研究所でございますけれども、2000種の蚕、それから60種の桑についてさまざまな情報を持っています。Le projet a reçu l'appui de la communauté européenne, donc c'est quand même un niveau européen assez élevé. またこちらは EU の支援を受けたプロジェクトでもあります。Et la première robe produite avec cette soie 100% italienne a été présentée au dernier salon de Milano Unica. C'est la robe que vous voyez tout à fait à droite sur l'image. そして 100% イタリア製のシルクというのが作られまして、ちょうどこれがミラノウニカで発表されました。右側に写真に写っておりますドレスが 100% イタリア製のシルクで作られましたドレスでございます。Voilà, la dernière chose que je voudrais dire au sujet de la soie en Italie, c'est que les Italiens sont... Les Italiens sont extrêmement attachés à leur héritage culturel au niveau de la soie, ils en sont fiers. Ils ont il y a il y a plusieurs musées, en particulier à Como, où il y a le musée de Como qui est dédié à la soie et la fondation Ratti. Et puis, il y a un nouveau musée de la soie énorme à San Leocio, qui est près de Naples, et qui a été aussi en partie financé par l'UNESCO. そしてイタリアのシルク産業について最後に申し上げたいのは、イタリア人は非常にシルクというのを自分たちの文化遺産だと考え、大切に、そして誇りに思っているということです。ですからこそたくさんの美術館、博物館というのがシルク産業について作られています。コモには2つの美術館がございまして、シルクの美術館というのもございます。それからラット財団というのもございまして、こちらも文化遺産を守るためのものでございますし、それから新しいシルクの美術館、博物館というのが、作られる予定がございます。こちらはサンレウチオというナポリのそばのところに作られる美術館で、こちらもシルクの展示がなされるような美術館です。Il profite aussi d'événements culturels très importants, comme à gauche, c'est la dernière biennale de Venise, où il y avait une exposition de tissus de soie de la région de Venise. それから見ていただいている左の写真ですけれども、文化的遺産として持っている自分たちの技術を見せていこうということで、ベネチアのビエンナーレで展示されましたベネチアの技術を使いましたシルクでございます。Et dernière chose, les entreprises italiennes ont souvent des archives absolument phénoménales. そして最後に申し上げたいのは、イタリアの企業というのは自社内に
たくさんのアーカイブを持っているさまざまな情報の蓄積があるということです。Nous passons à la France. では次にフランスの話に移りたいと思います。Le centre de la soie en France, c'est Lyon. フランスでシルクの中心地といえばリヨンです。La soie est arrivée assez tardivement finalement en France, puisque jusqu'au XVIe siècle, la France ne produisait pas de soie. On achetait beaucoup de soie en Italie, mais il n'y avait pas de production française. C'est au XVIe siècle que le roi François Ier a donné le privilège, le monopole du tissage et de la commercialisation de la soie à Lyon. そしてフランスはシルクの文化がシルク産業が入ってきましたのは比較的遅うございます。16世紀まではフランスというのはイタリアからシルク製品を買うばかりで自分では全く作っていませんでした。16世紀になりましてフランスは一世がこのリヨンに対しましてシルクを織ることとそれから販売することに対する独占権を与えたことによってリヨンのシルクというのがここから力を持つようになったわけです。Ok, c'est au XVIIIe siècle que la soie se développe, au XVIIIe que la soie se développe beaucoup. Lyon fournit toutes les cours royales en Europe. そして18世紀になりましてフランスのシルク産業というのが大きく発展いたしました。リヨンはフランスの王室だけではなくヨーロッパの王室にもシルク製品を収めました。Et à l'époque, la soie de Lyon devient très à la mode parce que, comparé à la soie italienne, les tissus sont à la fois plus élégants au niveau des dessins, plus modernes et surtout beaucoup plus légers que les tissus italiens. そして当時シルクのリヨンというのは流行になりました。どうしてかと申しますと図柄が非常にエレガントだったということ、それからイタリアのシルクに古のシルクに比べましてだいぶ軽かったという特徴がございました。 Le 19e siècle, そして19世紀に入りましてle 20e siècle, excusez-moi. 失礼しました。20世紀の話に移りたいと思います。Voilà la collaboration des grandes maisons de production lyonnaises avec la haute couture parisienne et également la collaboration avec des créateurs, des peintres, des artistes très connus, Raoul Dufy, Sonia Delaunay, etc. そして20世紀に入りますとリヨンのシルクメーカーというのがオートクチュールと協力しましてさまざまな製品を作るようになりました。それからそれだけではなく芸術家ともコラボレーションしまして製品を作るということを行うようになりました。特に芸術家としてはラウル・デュフィですとかソニア・ドローネとの名前が挙げられると思います。Aujourd'hui, la situation est plus très glorieuse. そして現況についてお話しいたしますと、La sériculture a complètement disparu. Il reste plus que quelques tisseurs à Lyon. そしてリヨンではもう全く養蚕というのはなくなってしまいまして何社かの製織織ですねの会社が残っているだけになりました。 Et comme la soie reste le pilier du luxe, そしてシルクというのはラグジュアリーなファッションのやっぱりなくてはならないものですので les marques de luxe iconiques ont investi dans la soie. 非常によく知られていますラグジュアリーブランドというのがシルク産業に投資するようになりました。出資するようになりました。 Hermès a été les premiers à investir dans les années 80. 一番最初にシルク産業に直接的に投資したのはエルメスです。80年代から、資本参加するようになりました。 Et l'année dernière, Chanel a aussi investi dans plusieurs entreprises lyonnaises. そして昨年シャネルがリヨンの数社に対しまして
出資して資本参加するということになりました。 Alors, on parle beaucoup en ce moment en France d'une start-up. ではここからフランスのスタートアップの話を少ししたいと思います。 Céricine, セリシンという会社です。 qui a comme particularité de de produire une soie non tissée. セリシンという会社は特徴としまして、不織の絹の製品を作っているという特徴がございます。 Et en fait, au lieu de laisser le ver à soie former son cocon librement, Céricine dit que le ver à soie est mis sur une forme et va donc créer une forme qui sera celle que l'on désire, la taille est celle et la forme que l'on désire. そしてこのセリシンの作り方というのはセリシンが言うところではということでありますけれども、眉が自分で好きな形に回る形になるのではなくて、型にはめてその形に蚕が眉の形を作るようにするということなんですね。ですから大きさもそれから形ももともと与えてやった型に合わせた形で出来上がってくるというそうなんです。 Je ne sais pas très bien s'ils domptent les vers à soie ou s'ils transforment les vers à soie en imprimante 3D. Je pense que c'est surtout un très bon marketing. これはセリシン社が蚕をうまく手なずけてそういうことができるようにしたのか、それとも蚕を 3D プリンター化してそういうことができるようになったのかというのはよく分かりませんが、非常にマーケティングとしては成功しております。 Ils seront d'ailleurs sur le prochain Première Vision dans Maison d'Exception. そして次回のプルミエビジョンの中で特別な会社として紹介される予定になっています。 Voilà. En fait, les deux, la France et l'Italie, ont toutes les deux diversifié aussi, font des recherches pour diversifier les secteurs de la soie. シルクが使われる産業を多角化しよう、そしてそういう研究を行っているというのはフランスもイタリアも同じ状況であります。 Le premier secteur reste la mode et le luxe. まず一番最初はファッションとラグジュアリー分野ですが、 Avec tout de même une diversification sur le marché du linge de maison en particulier. ホームリエンの分野にまで広がっていますので、若干の多角化がなされています。 On fait des duvets, des oreillers en soie. それからダウンのブランケットですとか、それからベッドの周りのリネンの用品等があります。 Le second secteur très important est le cosmétique. そして2つ目の分野としましては化粧品分野であります。 Le troisième secteur, le pharmacie et le médical, on en a beaucoup parlé pendant cette journée. それから3番目の分野としましては、今日たくさんお話が出ましたけれども、医薬品分野です。 Avec en particulier des recherches de prothèses pour remplacer les tympans. そして特に行われていますのは、鼓膜の代わりになる人工鼓膜というのがシルクをベースにして作られるという研究が行われています。 Effectivement, ce dont on a parlé tout à l'heure aussi, les recherches pour soigner l'Alzheimer. 先ほど出てきましたけれども、アルツハイマーを治療するための研究というのも進められています。 Et l'autre secteur de recherche est la nourriture. それから食品分野での研究も進められています。 Nourriture pour les animaux, en particulier pour l'aquaculture. そして、飼料にするためということで、特に養殖のため、養魚のために使われる研究が行われていますけれども、 mais également pour la nourriture humaine. Il y a actuellement en Italie une société, Italbug, le nom n'est pas très appétissant, mais ils font de la farine, dont ils font déjà des panini. Pour l'instant, il n'y a pas de régulation en Europe, donc ça reste pour l'instant toujours à l'état expérimental.
そしてそれから動物だけではなくて人の食料にもしようという研究も進められています。そしてそういうことを実際に行っている会社がありまして、イタリアの会社でイタルバグという会社なんですけれども、どうも名前も美味しそうな名前には聞こえませんけれども、この、蚕から取りましたプロテインの粉末を使いましてパニーニを作るということをやっています。実際にもこれは製品として出ているの、左の写真がそれにあたります。Voilà, pour conclure, je dirais que les différents domaines de recherche, enfin importants pour l'avenir de la soie, c'est d'une part l'écologie, le fait que la soie doit être écologique, oui. そして将来を考えたときに大切な点をいくつか挙げるとしますと、まず1点目は環境に配慮するということ、エコロジカルであるということです。La qualité, les standards de qualité, la demande des clients sont pour des standards de plus en plus élevés. 2点目は品質です。高い品質基準を設定するということ。これはクライアントあるいは消費者が求めているものであります。Le renforcement de la coopération, aussi bien au niveau national qu'au niveau international. 次にパートナーシップあるいは協力関係の強化ということであります。国内それから国際レベルでの協力関係を強化していく必要があると思います。Et le dernier point, c'est la diversification. そして最後の点としましては多角化ということが大切だと思います。Voilà, je vous remercie pour votre attention et je m'excuse d'avoir été un peu longue. ご清聴くださいましてありがとうございました。それから長すぎましたことをお詫び申し上げます。どうもありがとうございました。セリビーさん、どうもありがとうございました。文化遺産としてきちんと自分たちで誇りを持つことというメッセージは、熊本県民の胸にすごく響いたと思います。